Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedatangan Ibu Irma sama Pak Zakaria nih. Ini kemarin Mbak Irmanya sudah minum seperti ini ya. Hari ini adalah air kelapa serta ramuan serta madu. Cerita sedikit setelah kemarin minum, Mbak. Langsung kayak apa ya, ke perut ya. mau ke belakang, tapi keluarnya cuma kentut-kentut aja. Habis itu paginya setelah saya minumin air hangat, BAB-nya langsung keluar. Padahal saya nggak makan apa pagi, cuman banyak keluar. Iya, itulah namanya Detox pengeluaran penyakit. Memang tujuan minum air ini adalah membersihkan tubuh, tapi tidak cukup sekali. Jadi setiap malam. Makanya ini kita juga sekarang ini membersihkan tubuh bapak ibunya. Jadi alhamdulillah kemarin juga batuknya berkurang ya. Sesaknya juga. Menambahnya sakit batuk serta asma ya, Mbak. Itu yang utama. Sekarang kita memulai program untuk penyembuhan Mbak Irmanya, yaitu asma serta batuk, serta kita program hamil ya. Kita program hamil, jadi doanya penyembuhan serta program hamil. Kita mulai ya, Mbak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litungdira qauman ma undira aba'ukum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Shadaqallahul adzim. Allahumma hamna bil Qur'an. Allahumma hamna bil Qur'an wa udan wa barakatuh. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Mu'min, ya Aziz, ya Jabbar, ya Allah. Ya Allah, ampuni dosa hamba-Mu dan keluarga hamba-Mu. Ampuni dosanya Pak Zakaria serta istrinya Ibu Irma ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan ya Allah air kelapa ini, ramuan ini, madu ini, minuman ini, sembuhkanlah batuknya Ibu Irma ya Allah, serta asmanya ya Allah. Serta ya Allah, jadikan minuman ini minuman yang barokah. Berikanlah keturunan pernikahannya Ibu Irma serta Pak Zakaria ya Allah. Bersihkan tubuhnya ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan, hanya Engkau ya Allah yang bisa melakukan. Hamba-Mu ini hanyalah sebagai perantara saja ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina syarra ya asyqafar ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah. Mbaknya minum ini, bapaknya dihabiskan. Kita akhiri Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina syarra ma kaffar ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Ini ya, Mbak. Itu dihabiskan.